بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah pada kesempatan sore hari ini di hari Jumat yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi kita semua dan juga merupakan keutamaan di hari Jumat pada asar hingga menjelang maghrib ini merupakan waktu-waktu yang mudah-mudahan Allah kabulkan di doa-doa kita. Jadi silahkan panjatkan doa-doa yang terbaik antum khusus untuk negeri kita ya. Dan sebelum kita mulai perlu kami bacakan juga biografi singkat dari Syekh Dr. Haitham Sarhan yang beberapa tahun yang lalu pernah hadir di Masjid Al-Barkah ini. Dan mungkin bagi jamaah juga yang belum mengetahui biografi beliau, nama dan kelahiran beliau beliau adalah Syekh Dr. Haitham bin Muhammad Jamil bin Abdul Ghani Sarhan hafizahullah. Beliau lahir pada tahun 1391 Hijriah di kota Jeddah, Kerajaan Saudi Arabia. Silahkan hitung sendiri sekarang tahun 1443 Hijriah. Beliau lahir tahun 1391 Hijriah. Perjalanan beliau dalam menuntut ilmu, beliau tumbuh dan menuntut ilmu secara formal di kota Jeddah dan senantiasa mengikuti perjalanan pelajaran di Masjid Haram atau di Masjidil Haram Mekah. Kemudian beliau pindah dan tinggal di kota Rasulullah SAW. Beliau memiliki ijazah Al-Quran dengan riwayat Hafiz An-Asim dan beliau juga memiliki beberapa ijazah dalam ilmu hadis, tauhid dan faraid. Di antara guru-guru beliau dalam menuntut ilmu yang pertama yaitu Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah dalam pelajaran yang disampaikan di Masjidil Haram pada musim haji, dan beliau memiliki perhatian besar terhadap karya-karya Syekh Utsaimin. Yang kedua, di antara guru beliau yaitu Fadilatul Syekh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr hafizahullah. Beliau senantiasa mengikuti majelis Syekh selama beberapa tahun di Masjid Nabawi. Yang ketiga, beliau pernah atau hadir dalam beberapa majelis Syekh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kami lanjutkan ya. Dan di antara guru beliau juga Syekh pernah bertemu dengan Syekh Al-Allamah Al-Muhaddits Nasiruddin Al-Albani rahimahullah dan diberikan cetakan pertama kitab Tahrim Al-Latid Tarab. Dan juga masyayikh yang lain yang pernah beliau dapatkan ilmunya secara langsung seperti Syekh Umar Fallata rahimahullah, Syekh Atiyah Salim rahimahullah dan yang lainnya. Di antara kegiatan dakwah beliau pernah menjadi imam dan khotib Masjid Jami di distrik Bani Malik Jeddah. Beliau ditetapkan sebagai pengajar di Ma'had Haram Masjid Nabawi tahun 1428 Hijriah dan beliau mengajarkan akidah, fikih dan faraid. Beliau juga menjadi pengajar kitab tauhid pada daurah musim panas di Masjid Nabawi tahun 1432 Hijriah. Beliau pernah juga mengadakan daurah ilmiah di beberapa daerah di Arab Saudi dan juga beliau mengajarkan beberapa kitab di Masjid Dzun Nurain dan Masjid Umamah di kota Madinah. Dan beliau ditetapkan sebagai dai Kementerian Urusan Islam dan Wakaf di Saudi Arabia. Beberapa kitab yang telah beliau ajarkan dalam akidah, beliau mengajarkan beberapa kitab karya Syekh Muhammad At-Tamimi rahimahullah, mulai dari kitab Usul As-Salasah, Al-Qawaid Al-Arba,
Al-Usul As-Sittah, Kitab Tauhid, Nawaqidul Islam dan Kashfus Syubhat. Sebagaimana beliau juga pernah mengajarkan kitab Aqidah Wasithiyah, Ad-Tadmuriyah dan Al-Hamawiyah dan juga yang lain-lainnya. Dalam ilmu fikih beliau juga telah mengajarkan banyak kitab, di antaranya Durus Muhimmah karya Syekh bin Baz dan juga Manhajus Salikin karya Syekh As-Sa'di. Dan juga kitab-kitab yang lainnya yang tidak dapat kami sebutkan. Yang perlu kami sampaikan, Syekh juga memiliki situs web yang berisi berbagai pelajaran yang beliau sampaikan. Untuk materi yang sudah diterjemahkan ke bahasa Indonesia, antum bisa lihat linknya ya di https /alsarhan.com mungkin nanti ditanya, bisa dicari ya di situ linknya, yang pasti alamatnya di alsarhan.com. Silakan antum bisa dicari di situ link beliau yang sudah diterjemahkan ke bahasa Indonesia. Ya, demikian biografi singkat yang dapat kami sampaikan, dan niatkan kita duduk untuk mengangkat kebodohan-kebodohan di antara kita semua untuk mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Ila fadilatul syekh falyatafaddal mashkura. Jazakallah khair. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحمد الله سبحانه وتعالى أن هيأ لنا هذا اللقاء، وأسأله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، الحمد لله. Sebagaimana biasanya Syekh Dr. Haytham Sarhan hafizahullah ta'ala membuka kajian kita pada kesempatan berbahagia kali ini dengan sebuah muqaddimah yang dikenal dengan khutbatul hajah, yang berisi tentang pujian dan pujaan kepada Allah Azza wa Jal serta persaksian terhadap la ilaha illallah, dan juga bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba Allah Subhanahu wa taala dan utusannya. Kemudian kata beliau, alhamdulillah, segala puji Allah Subhanahu wa taala yang telah memudahkan bagi kita semua perkumpulan yang berbahagia kali ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan aku dan antum semua taufiknya. أولا يعني قبل أن نبدأ في الدرس نريد نتفق على شروط لهذه الدورة. إذا اتفقنا نبدأ الدورة، وإذا لم نتفق أنا أمشي. ما رأيكم؟ Sebelum kita memulai kajian kali ini, kita harus sepakati terlebih dahulu syarat-syarat yang harus kita jalani bersama. Kalau seandainya kita menyepakatinya semua, maka kita akan melanjutkan kajian ini. Namun jika seandainya antum semua tidak siap untuk menjalankan syarat-syarat yang akan diberikan oleh Syekh Hafizahullah Ta'ala, maka أنا akan pergi, kata beliau. الشرط الأول اغلق الهاتف. Syarat yang pertama, وأغلق الدفتر وأغلق الكتاب. HP-nya ditutup. كل شيء مكتوب عندكم في الكتاب الذي يعني طبعوا لكم هذه القناة، جزاهم الله خير. اترك الكتاب واترك الدفتر، اترك كل شيء. كل شيء مكتوب. ما يحتاج تكتب. نعم. نعم Syekhana, jazakallahu khair. Kata beliau, ya, tinggalkan HP antum. Tutup semuanya, jangan mencatat, ya, usahakan semuanya fokus dengan apa yang akan disampaikan oleh beliau, ya. Jangan sibuk dengan mencatat, karena semuanya telah ada dalam kitab-kitab yang telah dibagikan kepada antum dari panitia Raja. Jazahumullahu khairan. Jadi antum semua harus berusaha untuk fokus dengan apa yang akan disampaikan oleh beliau. Al-kalam mamnu', ma yurid ahad yatakallam. Abadan. Jangan ada yang berbicara. Kita tidak mau mendengar seorang pun ngobrol dalam kajian ini. إذا واحد يتكلم يعني معنى هذا
أنه لا يحترمني أنا الآن أتكلم، إما أنا أتكلم أو أنتم تتكلموا، صحيح أو لا؟ Kalau seandainya ada ممنوع كلام. نعم. nggak boleh bicara, ya, nggak boleh ngobrol sendiri. Kalau seandainya ada yang berbicara di antara antum, itu berarti antum tidak menghargai syekh sebagai pemateri pada kesempatan kali ini. Pilihannya ada dua, imma saya yang berbicara atau antum yang berbicara. إذن أترك التليفون وأترك الكتاب وأترك الكلام. HP-nya dimasukkan, ya, kemudian jangan berbicara dan juga jangan mencatat, cukup fokus. تمام. كل شيء أنا أتكلم فيه موجود عندك في الكتاب، وأظن الله أعلم الكل أخذ كتب، صحيح؟ نعم. Semuanya sudah mengambil kitabnya, sudah mendapatkan bukunya. Semua yang akan disampaikan oleh beliau, kata beliau, semuanya ada di kitab tersebut. طيب. قبل أن نبدأ في هذا الدرس نسأل أسئلة 5. Sebelum kita mulai kajian kita kali ini, ya, kita ingin bertanya terlebih dahulu dengan 5 pertanyaan. السؤال الأول. Pertanyaan yang pertama, لماذا ندرس التوحيد؟ kenapa kita harus mempelajari tauhid? نعم، من يعرف؟ Siapa yang tahu jawabannya? من يجيبني؟ لماذا ندرس التوحيد؟ نعم، أوقف. Silakan berdiri. Yang mau menjawab berdiri. نعم، لماذا ندرس التوحيد؟ لأن خلقنا الله عز وجل. الله سبحانه وتعالى خلقنا لنوحد سبحانه وتعالى. Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita semua untuk mengesahkan Allah dalam beribadah. لا يقبل الله سبحانه وتعالى أي عبادة إلا بالتوحيد. Allah Subhanahu wa taala tidak akan menerima ibadah apapun kecuali dengan memurnikan tauhid kepadanya. لا يدخل الجنة إلا موحد. Tidak akan masuk ke dalam surga Allah kecuali orang yang bertauhid. تكثير الحسنات. Dengan tauhid kita bisa melipat gandakan pahala-pahala kita. تكفير السيئات. Kita bisa menghapuskan dosa-dosa kita. دعوة الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. Tauhid merupakan dakwah para nabi dan para rasul alaihi wassalatu wassalam. هذا الشيخ ممكن وهو يمشي في الطريق يسأل إنسان يقول هل أنت موحد؟ Boleh jadi ada salah seorang di antara kita, ya, bertanya kepada seseorang yang sedang berjalan, apakah anda seorang yang bertauhid? يقول نعم أنا موحد. Maka dia secara spontan akan menjawab, ya, saya orang bertauhid. يقول اشرح لي التوحيد. Lalu dia ditanya kembali, jelaskan kepadaku tentang tauhid. إذا شرح التوحيد بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم هذا معناه أنه موحد. Jika seandainya dia mampu menjelaskan tauhid sebagaimana yang didatangkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti dia adalah orang yang bertauhid. وإذا قال ما أدري ما هو التوحيد. Tapi ketika jawabannya adalah saya tidak tahu apa itu tauhid, إذن هذا معناه أنه يشهد شهادة الزور عندما قال أنه موحد. nah, berarti, ya, dia pada saat itu mengklaim dirinya sebagai seorang yang bertauhid. Persaksiannya adalah persaksian palsu dan persaksian dusta. ثم أيضا قد يسأل إنسان وهو يمشي في الطريق. Kemudian dia ditanya kembali ketika dia sedang berada di perjalanan. يقول هل أنت مشرك؟ Apakah anda orang yang menyekutukan Allah Azza wa Jal? تقول أعوذ بالله. Pasti dia akan menafikan dari dirinya dan mengatakan a'udzubillah. أنا لست بمشرك. Aku bukan orang yang menyekutukan Allah Azza wa Jal. يقول طيب ما هذا الشرك الذي حرم الله عليك؟ هل تعرف الشرك؟ Kemudian kita bertanya kembali, ya, apa itu kesyirikan yang diharamkan oleh Allah Azza wa Jal? Apakah anda mengetahui apa itu syirik? إذا قال أنا لا أعرف الشرك قد يقول له لعلك واقع في الشرك الأكبر وأنت لا تدري عنه. Kalau seandainya anda tidak mengetahui definisi syirik dengan baik, boleh jadi anda terjatuh dalam kesyirikan sementara anda tidak menyadarinya. إذا لابد نتعلم التوحيد حتى نعمل به. Kalau begitu kita harus mempelajari tauhid dengan baik agar kita bisa mengamalkannya. ونتعلم الشرك حتى لا نقع فيه. Dan mempelajari apa itu kesyirikan dengan tujuan agar kita tidak terjatuh dalam jurang kesyirikan tersebut. هذا السؤال الأول. Ini berkaitan dengan pertanyaan yang pertama. ما هو؟ Apa itu? الذي يعرف يرفع إصبعه. Yang tahu pertanyaan pertama tadi apa? نعم. لماذا ندرس التوحيد؟ نعم. Ini pertanyaan yang pertama. Kenapa atau apa alasan kita mempelajari ilmu tauhid? السؤال الثاني. Pertanyaan yang kedua. لماذا اخترنا دراسة هذا المتن متن الأصول الثلاثة؟
Kenapa kita memilih kitab Ushul Tsalatsah sebagai kitab yang kita kaji bersama pada kesempatan kali ini? في كتب كثيرة ألفت في التوحيد، لماذا ندرس هذا متن الأصول الثلاثة؟ Banyak sekali kitab-kitab yang menjelaskan tentang tauhid kepada Allah Azza wa Jalla. Namun kenapa kita malah memilih kitab Ushul Tsalatsah yang harus kita kaji? لأننا طلاب. Jawabannya adalah karena kita adalah seorang penuntut ilmu. الطالب لابد يسير على الطريق الذي خطوا لنا كبار العلماء، لا نرجع للطلاب، لا نرجع إلى جوجل، لابد نرجع إلى العلماء في طلب العلم. ماذا نقدم من الكتب؟ ماذا ندرس؟ نعم. Karena seorang penuntut ilmu harusnya berusaha untuk berjalan di atas jalan yang pernah ditempuh oleh para ulama, dan kita bertanya kepada mereka, ya. Jangan bertanya kepada penuntut ilmu yang pemula, jangan juga bertanya kepada Google, ya. Maka ya kita mengkaji dan mempelajari kitab Ushul Tsalatsah ini berdasarkan nasihat para ulama. يمكن واحد منكم في أندونيسيا. Boleh jadi ada salah seorang di antara kalian di Indonesia menjadi seorang alim. ممكن أو لا؟ Mungkin atau أو tidak. فقط في السعودية يخرج عالم، في أندونيسيا لا يخرج. Atau apakah ulama hanya ada di Saudi, di Indonesia tidak ada ulama? ممكن، لكن ممكن إذا سار على طريقة، لو مشى مثلا على طريقة ابن عثيمين يخرج ابن عثيمين رقم 2 في أندونيسيا. نعم. Ya. Seseorang bisa menjadi alim, bisa menjadi ulama jika seandainya dia berjalan di atas jalan yang ditempuh oleh para ulama. Jika seandainya ya ada salah seorang di antara kita yang meniti jejak Syekh Ibnu Utsaimin, maka dia akan menjadi Ibnu Utsaimin yang kedua. طيب. هذا السؤال الثاني. Ini yang berkaitan dengan pertanyaan yang kedua. ما هو؟ Apa itu? ما نعرف. Siapa yang tahu? Pertanyaan yang kedua tadi tentang apa? ما هو السؤال الثاني؟ لا برفع الإصبع. Angkat tangan, dengan angkat tangan. نعم. لماذا اخترنا دراسة هذا المتن، متن الأصول الثلاثة؟ لأننا طلاب، والطالب لابد يرجع إلى العلماء. رجعنا العلماء قالوا أول ما تدرس التوحيد وأول ما تدرس في التوحيد متن الأصول الثلاثة. Ya, tadi pertanyaannya berkaitan dengan alasan kenapa kita memilih kitab Ushul Tsalatsah menjadi topik pembahasan kajian kita kali ini. Jawabannya adalah karena kita adalah seorang penuntut ilmu, dan seorang penuntut ilmu ya selayaknya mengikuti nasihat para ulama, dan ketika kita bertanya kepada para ulama, maka mereka memberikan sebuah arahan bahwa hendaknya seorang penuntut ilmu ketika mengkaji permasalahan tauhid dia memulainya dengan kitab Ushul Tsalatsah. السؤال الثالث. Pertanyaan yang ketiga. ما هي الأصول الثلاثة باختصار؟ Apa yang dimaksud dengan usul tsalatsah secara singkat, secara ringkas? من يعرف؟ Siapa yang tahu jawabannya? نعم. أسئلة القبر. 3 pertanyaan di alam kubur. الأصول الثلاثة باختصار هي أسئلة القبر. أي إنسان يسأل ما هذا الدرس الذي كنتم فيه؟ ما هي الأصول الثلاثة؟ تقول الأسئلة الثلاثة التي تسأل عنها في قبرك. ما تعرفها؟ هي من ربك وما دينك ومن نبيك عليه الصلاة والسلام. نعم. Kata beliau, ya, 3 pilar utama, ya, secara ringkas dia adalah 3 pertanyaan yang akan ditanyakan di alam kubur, yaitu yang berkaitan dengan siapa Tuhanmu, apa agamamu, dan siapa nabimu. السؤال الرابع. Pertanyaan yang keempat. بعض الطلاب يقول طيب هل يوجد جائزة؟ هل يعطوني جائزة هؤلاء منظمين للدورة أو الشيخ أو المترجم؟ هل يوجد جائزة أو لا؟ Apakah ada hadiah ya yang telah disiapkan oleh panitia untuk para guru atau untuk para penuntut ilmu atau untuk seorang yang menerjemahkan, ya, apa hadiahnya? Apa hadiahnya jika seandainya kita mengkaji Ushul Tsalatsah? Naam. Kita katakan iya, ada buah yang bisa dipetik. Afdal jaizah أنك إذا تعلمت الأصول الثلاثة
faedah yang paling besar kalau seandainya kita berhasil mengkaji usul thalathah وعملت بها dan kita mengamalkannya, ودعوت إليها kemudian kita berdakwah di atasnya, وصبرت على العلم والعمل والدعوة، lalu kita bersabar di atas ilmu, di atas amal dan juga di atas dakwah. إذا تصنع هذا في الدنيا بإذن الله تجيب عن أسئلة القبر. Kalau seandainya kita lakukan itu semua di dunia ini, insya Allah kita akan berhasil menjawab 3 pertanyaan di alam kubur. هذا أفضل هدية. Ini adalah hadiah yang paling istimewa. لأن المنافق نسأل العافية السلامة في القبر يقول ها لا أدري، لا يستطيع الإجابة عن الأصول الثلاثة. Karena orang munafik ketika dia ditanya di alam kubur, maka dia tidak mampu untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan tersebut, dan dia hanya bisa mengatakan saya tidak tahu apa itu jawabannya. السؤال الخامس والأخير. Pertanyaan yang kelima, dan ini adalah pertanyaan yang terakhir. هذه الأصول الثلاثة، هذا المتن يحتوي على ماذا؟ ماذا فيه؟ Kitab Usul Thalathah isinya tentang apa? فيها المسائل الأربع. Secara ringkas kitab Usul Thalathah berisi tentang 4 perkara penting. علم وعمل ودعوة وصبر، سورة العصر. هذا القسم الأول. Yaitu berkaitan dengan ilmu, amal, dakwah dan tentang kesabaran. Dengan kata lain, ini merupakan inti dari surat Al-Asr. القسم الثاني أنواع التوحيد الثلاثة. Bagian yang kedua berkaitan dengan 3 macam tauhid. القسم الثالث لماذا ندرس التوحيد. Bagian yang ketiga, jawaban tentang sebuah pertanyaan, kenapa kita harus mempelajari tauhid. القسم الرابع شرح الأصول الثلاثة، شرح أسئلة القبر. Bagian yang keempat tentang penjelasan dan penjabaran 3 pilar utama, 3 landasan utama, yaitu usul thalathah yang secara ringkas dia adalah 3 pertanyaan yang akan ditanyakan di alam kubur. القسم الخامس والأخير خاتمة الكتاب. Dan bagian yang kelima adalah penutupan dari kitab usul thalathah. من يعيد لي هذه الأقسام الخمسة؟ Siapa yang bisa فهرسة الكتاب. Siapa yang bisa menyebutkan daftar isi yang terdiri dari 5 bagian dari kitab usul thalathah yang telah kita sebutkan? نعم. لا أحد. Tidak ada yang bisa menjawab. المسائل الأربع. 4 perkara penting. أنواع التوحيد الثلاثة. 3 macam tauhid. لماذا ندرس التوحيد. Jawaban tentang kenapa kita harus mempelajari tauhid. شرح الأصول الثلاثة، أسئلة القبر. Penjelasan tentang 3 landasan utama yang merupakan 3 pertanyaan di alam kubur. والخاتمة. Dan penutupan. من يعيد. Siapa yang bisa mengulangi? حتى باللغة الأندلسية. نعم. Meskipun pakai bahasa Indonesia. Tidak harus pakai bahasa Arab, pakai bahasa Indonesia. من يعيد. Siapa yang bisa mengulangi? إنا لله وإنا إليه راجعون. نعم يا أخي. بسم الله. المسائل الأربع. 4 perkara penting. أنواع التوحيد الثلاثة. لماذا ندرس التوحيد. شرح أسئلة القبر الثلاثة. والخاتمة. ما شاء الله. ما شاء الله. تمام. إذن سنمر على هذه الأقسام الخمسة. هذا فهرسة الكتاب. Kita semua di sini akan mengkaji tentang 5 bagian yang telah kita sebutkan. Yang 5 bagian ini secara singkat dia adalah daftar isi yang berkaitan dengan kitab usul thalathah. نعم. إذن نبدأ بأي قسم. Kita mulai dari bagian yang keberapa? بالمسائل الأربع. Kita mulai dengan bagian yang pertama, yaitu 4 perkara penting. المسائل الأربعة. أولا لابد نتعلم. اترك الكتاب يا شيخ. Jangan dibuka bukunya. اترك الكتاب. Bukunya ditutup. أولا لابد نتعلم. 4 perkara penting ya. Yang pertama adalah kita harus belajar. إذا تعلمنا لابد نعمل بهذا الذي تعلمناه. Setelah kita belajar, maka kita wajib untuk mengamalkan ilmu yang kita pelajari. تعلمنا وعملنا لابد أن ندعو لهذا الذي تعلمناه وعملنا به. Setelah kita belajar dan mengamalkan, maka kita diwajibkan untuk berdakwah di jalan Allah Azza wa Jalla berdasarkan ilmu yang kita pelajari dan amalan yang kita amalkan. ولابد أن نصبر. Yang keempat, kita harus bersabar. نصبر أولا على العلم.
Yang pertama bersabar ketika kita belajar. ثم نصبر على العمل. Lalu bersabar ketika kita beramal. ثم نصبر على الدعوة. Dan setelahnya bersabar ketika kita berdakwah di jalan Allah. ما الدليل على هذه المسائل الأربع؟ سورة العصر. Apa dalil yang menunjukkan tentang 4 perkara penting yang telah disebutkan? Maka jawabannya adalah surat Al-Asr. إذن هذا القسم الأول المسائل الأربع. Ini adalah bagian yang pertama, yaitu berkaitan tentang 4 perkara penting. القسم الثاني Bagian yang kedua, أنواع التوحيد الثلاثة. 3 macam tauhid. ما هو التوحيد؟ من يعرف لي التوحيد شرعا؟ Apa itu tauhid? Siapa yang bisa mendefinisikan tauhid secara syariat? الموحد هو الذي يعرف التوحيد. Al-muwahhid, ya, Nah. orang yang bertauhid, dia yang mengerti tentang definisi tauhid. نعم. ما هو التوحيد شرعا؟ نعم. أوقف. يقول التوحيد هو إفراد الله سبحانه وتعالى بما يختص به من الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. Tauhid, ya, adalah mengesahkan Allah Azza wa Jal dalam segala hal yang merupakan kekhususan Allah Azza wa Jal, baik itu yang berkaitan dengan rububiyah Allah, uluhiyah Allah, ataupun nama-nama dan sifat-sifat Allah. إذن التوحيد 3 أقسام. Ya, bisa kita simpulkan bahwa tauhid ini terbagi menjadi 3 macam. من يعرف لي توحيد الربوبية شرعا؟ Siapa yang bisa, ya, menjelaskan kepada saya tentang makna atau definisi dari tauhid rububiyah? نعم. من يعرف تعريف توحيد الربوبية ما هو؟ Definisi atau makna dari tauhid rububiyah. نعم. هو أصبر. إيش يقول؟ هو الذي خلق ورزق عباده. هو إفراد الله سبحانه وتعالى Yaitu mengesahkan Allah Azza wa Jal بأفعاله. dengan perbuatan-perbuatan Allah. أو إفراد الله سبحانه وتعالى بالخلق والملك والتدبير. Atau dengan kata lain, artinya adalah mengesahkan Allah Azza wa Jalla dalam penciptaan, pengaturan dan juga kekuasaan. أنتم طلاب ولا علماء؟ Kalian semua yang ada di sini para penuntut ilmu ataukah para ulama? طلاب. الطالب لابد يحفظ التعاريف الشرعية كما هي. Jika seandainya ما kita تعرف على ما تحب أو تترك حرف أو تزيد شيء أو تنقص أو تأتي بكلمة، لا، ما يمكن. Seorang penuntut ilmu harus berusaha untuk menghafalkan definisi-definisi, ya, yang telah dijelaskan oleh para ulama sebagaimana yang telah mereka tuliskan, ya. Jangan sampai ada yang menambahkan ataupun ada yang mengurangi, karena adalah tugas para penuntut ilmu, yaitu menghafalkan definisi-definisi secara syar'i yang dijelaskan oleh para ulama. الثاني توحيد الألوهية. من يعرف لي توحيد الألوهية؟ Bagian yang kedua dari macam-macam tauhid adalah tauhid uluhiyah. Siapa yang bisa menjelaskan kepada saya tentang definisi tauhid uluhiyah? نعم. إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة بأن لا يعبد إلا الله. Yaitu mengesahkan Allah Azza wa Jalla dalam beribadah, di mana seorang hamba tidak boleh memberikan ibadahnya kecuali hanya untuk Allah Subhanahu wa taala semata. أو إفراد الله سبحانه وتعالى بأفعال العباد. Atau dengan kata lain, ya, arti dari tauhid uluhiyah adalah mengesahkan Allah Azza wa Jalla dalam amalan-amalan dan ibadah-ibadah yang dilakukan oleh seorang hamba. الثالث توحيد الأسماء والصفات. Macam yang ketiga, ya, dari macam-macam tauhid adalah tauhid asma dan sifat. هو أن يفرد الله سبحانه وتعالى بأسماء وصفات الواردة في الكتاب والسنة. Yaitu definisinya adalah mengesahkan Allah Azza wa Jalla dengan nama-nama dan sifat-sifat Allah yang telah disebutkan di dalam Al-Quran dan Sunnah. لكن لا يمكن أن نمثل الخالق الكامل بالمخلوق الناقص. Namun yang menjadi catatan di sini, tentunya kita tidak bisa menyamakan antara seorang pencipta yang memiliki sifat yang sempurna dengan seorang makhluk yang memiliki banyak kekurangan. نعم. انقسم الناس في التعامل مع غير المسلمين إلى طرفين ووسط. Ya,
manusia terbagi menjadi 3 macam terkait cara muamalah mereka dengan orang-orang non-muslim. قسم يشارك الكفار في أعيادهم واحتفالاتهم وفي شركياتهم والبدع. نعم. Ya. Ada bagian yang pertama, ya, ada orang-orang yang ikut serta dalam hal-hal yang dilakukan oleh orang-orang non-muslim, baik itu berkaitan dengan perayaan-perayaan mereka ataupun dalam ibadah-ibadah mereka ataupun dalam hal-hal yang merupakan bagian dari perkara-perkara bid'ah yang diadakan oleh mereka. هؤلاء اللي عند العمود هناك خليه يعطونا جوالين هذيك. Yang bersandar di تراهم عند عمود yang bersandar di tiang. كلهم يعطونا تليفونات. Yang bersandar di tiang tadi yang mengambil foto, tolong HP-nya dibawa ke sini. متفقين لا يأخذ الهاتف. Kita semua telah sepakat tadi kalau jangan ada yang pegang HP. محاضرة مصورة هنا بعد الدرس ممكن تأخذ محاضرة. Ya, kata beliau, ya, kajian kita ini direkam. Jadi, insya Allah kita bisa menyimaknya kembali nanti setelah selesai kajian. إنا لله وإنا إليه راجعون. انقسم الناس تجاه الكفار إلى طرفين ووسط. Ya, tadi manusia terkait dengan muamalah mereka kepada orang-orang kafir, ya, terbagi menjadi tiga bagian, ya. قسم يشارك الكفار في أعياده في احتفالاته في طقوسه في الشركيات في البدع. Ya, bagian yang pertama adalah orang-orang yang berlaku berlebih-lebihan, ya, yaitu mereka orang-orang yang ikut serta dalam perayaan orang-orang kafir dan ikut serta dalam hal-hal yang merupakan kekhususan mereka ataupun perkara-perkara bid'ah yang diadakan oleh mereka. وقسم يتعرض الكفار بالقتل والسب وأخذ الأموال. Ada lagi sekelompok manusia yang ketika mereka bermuamalah dengan orang-orang kafir, ya, dia bermuamalah dengan mereka dengan membunuh mereka atau mencuri harta-harta mereka. والصحيح الوسط. Dan sikap yang benar di sini adalah sikap yang harus berada di tengah-tengah. لا نشارك الكفار في أعيادهم في احتفالاتهم في طقوسهم في الشركيات في البدع في لباسهم. Kita tidak mengikuti cara berpakaian mereka. Kita juga tidak mengikuti acara-acara khusus mereka, tidak mengikuti perayaan-perayaan mereka, dan juga tidak mengikuti hal-hal yang berbau kesyirikan yang mereka lakukan ataupun perkara-perkara bidah yang mereka adakan. ونفي لهم بالعهود لا نتعرض لهم لا بالقتل لا بالسب لا بالشتم لا بأخذ الأموال. Ya, dan kita juga harus berusaha untuk menepati perjanjian antara kita dengan mereka, di mana kita harus berakhlak baik dengan mereka. Ya, dengan kata lain kita tidak melakukan pembunuhan terhadap mereka ataupun mencuri harta-harta mereka, ya, ataupun mengganggu ketenangan mereka. نعم. وندعوهم إلى الله. Selanjutnya kita juga harus berusaha untuk mendakwahkan mereka agar mereka masuk ke dalam agama Islam. نتعامل معهم في البيع والشراء. Kita bisa bermuamalah dengan mereka yang berkaitan dengan jual beli. المسلم ينصح للكافر لا يغش الكافر. Seorang muslim harusnya berusaha untuk menasihati orang kafir dan tidak berbuat curang terhadap orang kafir. لابد يخاف عليه من النار. Ya, seorang muslim harus mengkhawatirkan orang kafir ini nanti kelak akan terjatuh ke dalam api neraka. نعم. هذا القسم الثاني. عرفنا التوحيد شرعا وأنواع التوحيد الثلاثة. Ini adalah bagian yang kedua dari daftar isi yang berkenaan dengan kitab Ushul Tsalatsah, dan kita telah jelaskan bersama tentang definisi 3 macam tauhid. نعم. القسم الثالث. Bagian yang ketiga, لماذا ندرس التوحيد؟ kenapa kita harus mempelajari tauhid? من يقول لي أخذنا في أول الدرس لماذا ندرس التوحيد؟ Ya, siapa yang bisa menjelaskan? Tadi telah kita jelaskan tadi di awal kajian. نعم. من يقول لي لماذا ندرس التوحيد؟ Siapa yang bisa menjelaskan kepada saya kenapa kita harus mempelajari tauhid? نعم. لأن
التوحيد حق الله على العبيد. Jawabannya karena tauhid adalah hak Allah Subhanahu wa taala yang harus dipenuhi oleh seluruh hamba-hambanya. خلقنا لنوحد الله. Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita untuk mengesahkan Allah dalam لا يقبل الله bertauhid. سبحانه وتعالى أي عبادة إلا بالتوحيد. Allah Subhanahu wa taala tidak akan menerima ibadah apapun kecuali dengan mentauhidkannya, حتى لا نقع في الشرك. agar kita tidak terjatuh dalam kesyirikan. التوحيد حياة القلوب. Karena tauhid adalah kehidupan bagi hati-hati kita. طيب أي إنسان تسأله Ya. من المسلمين Kalau seandainya kita bertanya kepada siapapun dari kalangan kaum muslimin, لماذا خلقت؟ kenapa Anda diciptakan? يقول لتوحيد الله صح؟ وما خلقت ويقول لك والدليل قول الله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون بدون تشرح. نعم. تقول هذا الدليل يقول ويذكر لك الدليل. نعم. Dia pasti akan menjawab, ya, saya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beribadah kepadanya. Kemudian dia menyebutkan dalilnya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk beribadah kepadaku. نعم. لكن واقع اليوم الناس كثير من الناس أنه لا يشتغل بالعبادة، يشتغل بإيش؟ بالدنيا. Hanya saja yang disayangkan sekarang kebanyakan orang ya tidak menyibukkan dirinya dengan beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Mereka menyibukkan dirinya dengan apa? Dengan dunia. يشتغل بالحكام. Mereka justru malah menyibukkan diri mereka dengan mencela para pemimpin. يشتغل بالنظر في متاع الدنيا. Mereka menyibukkan diri mereka dengan dengan memperhatikan hal-hal yang berkaitan dengan dunia. إذا خلقت لغاية وهي توحيد الله سبحانه وتعالى. إذا اشتغلت في هذه الدنيا بغير التوحيد كانت الحياة شقاء وضنك، نسأل الله العافية والسلامة. Ya, kalau begitu kita harus mengetahui bersama, menyadari bersama bahwa kita diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla untuk sebuah tujuan, yaitu kita mentauhidkan Allah Azza wa Jalla. Kalau seandainya ya ada di antara kita yang tidak berjalan di atas tujuan penciptaan Allah Azza wa Jalla, maka kita akan hidup di dunia ini dengan penuh kesengsaraan. في رمضان Ketika bulan puasa, النهار صائم di siang harinya kita berpuasa, وفي الليل قائم، dan di malam harinya kita melaksanakan salat, طعام قليل tidak makan banyak, وعمل كثير، kita banyak beramal, صلاة تراويح، melaksanakan salat tarawih, قراءة القرآن، banyak membaca Al-Quran, أذكار، دعاء، membaca zikir-zikir dan doa-doa. تعمل في رمضان ما لا تعمل في غير من الأشهر. Kita banyak beramal di dalam bulan Ramadan yang tidak kita lakukan di selain bulan Ramadan. لماذا؟ Kenapa jawabannya? Kenapa? لأنك تسخر هذا البدن فيما خلق له ولهذا ترتاح في رمضان. Karena ketika di bulan Ramadan kita berusaha untuk menggunakan tubuh yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan sesuai dengan tujuan penciptaan Allah Azza wa Jalla, makanya kita merasa tenang di bulan Ramadan. وبعض الناس يقول أتمنى لو تكون كل السنة رمضان، هذا أفضل لي حتى أسخر البدن فيما خلق له. Sebagian orang menginginkan kalau setiap bulan dalam satu tahun ini semuanya berisi Ramadan, semuanya adalah bulan puasa, ya. Tujuannya adalah agar dirinya merasa tenang. إذا لابد تشتغل بالعبادة في هذه الدنيا حتى تسعد. Kalau begitu, ayyuhal ikhwah, kita harus berusaha untuk menyibukkan diri kita dengan beribadah kepada Allah Azza wa Jalla di dunia ini agar kita mendapatkan kebahagiaan. إذا تعبت Kalau seandainya kita merasakan أو lelah جاءت ضيقة ataupun kita merasakan penat أو هموم atau merasa kesedihan, ماذا تصنع؟ apa yang Anda lakukan? تذهب إلى الكافي، Apakah Anda mendatangi warung-warung kopi, تفتح جوجل، membuka Google, يوتيوب؟ YouTube? لا، Tidak. تصلي، Kita melaksanakan salat, تقرأ قرآن، membaca Al-Quran, تستغفر، banyak beristighfar, ترتاح. dan kita akan merasakan tenang. المشكلة اليوم أن كثير من الناس يظن الراحة عند الشواطئ وعندها، لا، الراحة في عبادة الله. Kebanyakan orang ya mereka mengetahui bahwa ketenangan jiwa itu berada di tepi-tepi pantai. Kata beliau tidak demikian, justru malah ketenangan hati ini adalah berada di dalam ibadah kepada Allah Azza wa Jalla. نعم. نأخذ 10 دقائق راحة
تفتح فيها الكتاب تقرأ فيها ماذا أخذنا، وإن شاء الله بعد 10 دقائق نكمل الدرس إذا أحد يريد دورة المياه أو يشرب، وبعد 10 دقائق إن شاء الله نكمل. أسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم التوفيق والسداد، والله أعلم، وصلى الله على النبي محمد وآله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا. Kata beliau, kita rehat sejenak sekitar 10 menit. Bagi yang ingin ke kamar mandi silahkan kamar mandi, dan yang tidak kamar mandi berusaha untuk mengulang dan membuka bukunya ya, untuk merajaah kembali sebelum kita memulai kajian berikutnya. Allahu a'lam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب جزاكم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ماذا أخذنا في الدرس الماضي؟ Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Beliau bertanya, pelajaran apa yang telah kita ambil pada pertemuan yang pertama tadi? Naam, ماذا أخذنا في الدرس الماضي? Apa saja, pelajaran apa saja yang kita bisa petik ketika di kajian kita tadi yang pertama? Naam, man ya'rif? أي شيء أخذناه؟ Apa saja, faedah apa saja yang telah kita kaji bersama tadi? فقط هؤلاء وأنتم؟ Hanya ini saja, yang lain mana? نعم يا أخي. ماذا أخذنا؟ ما شاء الله. يقول مسائل الأربع: علم وعمل ودعوة والصبر. 4 perkara penting, yaitu ilmu, amal, dakwah dan juga bersabar. نعم، وغيره. Ada yang lain? أسئلة القبر الثلاثة هي الأصول الثلاثة: من ربك وما دينك ومن نبيك عليه الصلاة والسلام. نعم. 3 pertanyaan di alam kubur, yaitu 3 landasan utama. نعم، غيره. نعم. Silakan ya akhi. نعم. نعم. بالتوحيد ندخل الجنة. لماذا ندرس التوحيد؟ قلنا حق الله العبيد، ولا يقبل الله سبحانه وتعالى أي عمل بالتوحيد ولا يدخل الجنة إلا موحد. نعم. Tadi juga kita telah mempelajari bersama tentang kenapa kita mempelajari tauhid, ya. Karena Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk mentauhidkannya. Ya, tidak bisa masuk ke dalam surga kecuali orang yang bertauhid, dan tidak akan diterima amal ibadah kecuali dengan tauhid. أخذنا لماذا ندرس التوحيد. Kita telah mempelajari bersama tentang kenapa kita harus mempelajari tauhid. لا أحد يتكلم، قل لهم. Tidak ada yang berbicara, tolong tidak ada yang ngobrol. خاصة هؤلاء الصغار. Khususnya, terlebih khusus anak-anak, adik-adik kita, adik-adik yang masih kecil. نعم. إذن لابد من دراسة التوحيد. Kalau begitu, ayuhal ikhwah, kita harus mempelajari tauhid. أهم علم. Ilmu yang paling penting. وأول علم. Ilmu yang paling utama. تسأل في قبرك عن ماذا؟ أول سؤال تسأل عنه في القبر. Pertanyaan yang akan ditanyakan di alam kubur. من يعرف؟ Apa itu? Siapa yang tahu? نعم. من ربك؟ إذا قيل لك من ربك بماذا تجيب؟ Kalau seandainya Anda ditanya siapa Tuhanmu, kira-kira apa jawaban Anda?
لا أحد يتكلم. Jangan semuanya berbicara. نحن لسنا في سوق الخضار. Kita في سوق sekarang الخضار أي أحد يتكلم. هنا مجلس علم أدب. Kita sekarang bukan sedang berada di pasar ya. Kita sekarang sedang berada di majelis ilmu. Jadi yang bicara cukup satu, tidak semuanya bicara. Silahkan. Maka jawabannya adalah Tuhanku adalah Allah. الذي رب Itu mencipta وتربية للباطن حتى أتربى في الباطن أنزل الله سبحانه وتعالى القرآن وبعث النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذه تربية للباطن. Adapun tarbiyah yang berkaitan dengan batin kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an dan juga mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk memperbaiki hati kita dan batin kita. نعم. وهو معبودي. Allah adalah sesembahanku. إذا كان الله هو الذي خلق ورزق وأنزل الكتب وأرسل الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام Quran dan juga mengutus para rasul, berarti secara otomatis kita harusnya hanya menyembah Allah Azza wa Jalla semata dan tidak berbuat sekutu kepadanya. إذا ما نعبد إلا الله. Kita tidak boleh menyembah selain Allah. من صرف شيئا من العبادة لغير الله مشرك شرك أكبر كافر كفر أكبر. Barang siapa yang memberikan ibadahnya kepada Allah Azza wa Jalla sekecil apapun, maka dia telah terjatuh di dalam jurang kesyirikan dan syiriknya adalah syirik besar. نحن طلاب علم. Kita semua yang ada di sini adalah penuntut ilmu. الحكم على الأشخاص فلان كافر فلان مبتدع فلان ضال هذا لكبار العلماء للقضاة الشرعيين. Tugas kita adalah belajar ya. Tujuannya adalah agar kita tidak terjatuh dalam kesalahan dan kita berusaha untuk mengajak manusia agar tidak terjatuh dalam kesalahan. Kita tidak menyembah selain Allah. لا نعبد الجن. Tidak menyembah jin. ولا الملائكة. Tidak menyembah para malaikat. ولا الصالحين. Tidak menyembah orang-orang saleh. ولا الأولياء. Tidak إسلام ديني. Muslim? تقول نعم أنا مسلم. Ya, pasti Anda akan menjawab saya adalah seorang muslim. يقول ما هو الإسلام؟ Anda akan ditanya, apa itu Islam? تقول لا أدري. Apakah Anda akan menjawab saya tidak tahu? الإسلام هو أن تسلم لله الاستسلام لله بالتوحيد أن تسلم أن تفرد الله بأنواع التوحيد الثلاثة. Islam adalah berserah diri kepada Allah Azza wa Jalla dengan mentauhidkannya, yaitu dengan 3 macam tauhid. Para nabi dan juga para rasul tidak menyembah bebatuan, tidak menyembah pepohonan, tidak menyembah segala sesuatu selain Allah. تثبت العبادة لله وحده لا شريك له. هذا الركن الثاني. Rukun yang kedua adalah menetapkan ibadah hanya untuk Allah Azza wa Jalla. تمام. وشهادة أن محمدا عبده ورسوله فهو عليه الصلاة والسلام عبد لا يعبد. Dan makna dari syahadat Muhammad dan Rasulullah artinya kita bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad adalah seorang hamba yang tidak diibadahi. يعني بعض من يترجم عبد يعني رقيق أعوذ بالله أو عبد يعني هو بشر وهو أعبد البشر عليه الصلاة والسلام. نعم. Ya. Sebagian orang keliru dalam menerjemahkan arti dari syahadat Muhammad dan Rasulullah. Beliau adalah seorang hamba, beliau adalah seorang manusia biasa, namun beliau adalah orang yang paling getol, yang paling rajin dalam beribadah dari kalangan manusia. ورسول لا يكذب عليه الصلاة والسلام. Beliau juga adalah seorang rasul yang tidak boleh didustakan. لابد أن نطيع النبي صلى الله عليه وسلم في كل ما أمر به. Kita harus mentaati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam segala hal yang beliau perintahkan. ونصدق النبي صلى الله عليه وسلم في كل ما أخبر به. Mempercayai segala sesuatu yang diberitakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وأن نبتعد غاية البعد عن كل ما نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم. Menjauhi sejauh-jauhnya segala sesuatu yang dilarang oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وأن لا نعبد الله إلا بما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم. Dan kita tidak beribadah kepada Allah Azza wa Jalla kecuali dengan tuntunan yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ما ضاع الصلاة. Tentunya jawabannya tidak. Allah tidak akan menghukum hambanya karena ibadah salat. إذا نصلي اليوم 9 ركعات المغرب.
Kalau begitu kita akan melaksanakan salat maghrib hari ini 9 rakaat. لا يعاقب الله على الصلاة. Karena Allah tidak akan menghukum hambanya karena ibadah salat. يعاقب الله سبحانه وتعالى على مخالفة السنة. Namun ya, kita harus yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala akan menghukum hambanya karena dia menyelisihi tuntunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لو زدنا على 3 ركعات مثل لو نقصنا عن ال3 ركعات وصلينا ركعة أو ركعتين. Kalau seandainya kita طيب المرتبة الثانية ما هي؟ tingkatan yang عند أهل السنة والجماعة أسأل الله يجعلني وإياكم منهم. apa itu definisi iman dalam pandangan ahlu sunnah wal jamaah? Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan aku dan teman-teman sekalian yang ada di sini termasuk dari golongan mereka. نعم. يعني كان يقول لا إله إلا الله. Beriman kepada Allah dan juga beriman kepada para malaikat-malaikatnya. لكن يقول هذا اللي يقول بلسانه لابد أن القلب الباطن يوافق الظاهر اعتقاد. Ya, seseorang yang mengucapkan dengan lisannya harus sama dengan apa yang diyakini oleh hatinya. وعمل القلب وعمل الجوارح بالإيمان. يعمل القلب من أعمال القلوب الخوف مثلا ومن أعمال الجوارح الصلاة. Mengamalkan dengan anggota badan, dan amalan dengan anggota badan ini ada amalan seperti salat, dan ada juga amalan hati seperti rasa takut. يزيد وينقص. Iman bertambah dan juga bisa berkurang. هذا تعريف الإيمان عند أهل السنة لابد فيه من أمور 5 في التعريف. Ini adalah definisi iman dalam pandangan ahlu sunnah. Harus ada 5 hal dalam definisi iman. قول. Yang pertama ucapan. عمل. Kemudian pengamalan. اعتقاد. Keyakinan. يزيد. Bertambah. وينقص. Dan juga berkurang. تمام. هذا أعطوه هدية. نعم. طيب. عندي سؤالين. Kata beliau, saya punya 2 pertanyaan. السؤال الأول. Pertanyaan yang pertama. عندنا إنسان يقول بلسانه كل ما قال به النبي عليه الصلاة والسلام. Ada seseorang yang mengucapkan segala sesuatu yang diperintahkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لكن لا يعتقد بقلبه نسأل الله العافية والسلام. Namun dia tidak meyakini dengan hatinya. Nas'alullah salam wal afiyah. ماذا نقول عنه؟ Apa yang مسلم كافر مؤمن. Apa status dia? Apakah dia seorang mukmin ataukah seorang kafir? نعم. مسلم خطأ. Muslim. منافق خطأ. قل يا شيخ خطأ. Munafik salah. Tadi yang menjawab muslim juga salah. نعم. كافر خطأ. Yang menjawab kafir juga salah. مشرك خطأ. Yang menjawab dengan musyrik juga keliru. منافق نفاق أكبر اعتقادي في الدرك الأسفل من النار. لأنه ممكن يسمع منافق أظن نفاق أصغر. نعم. Dia adalah seorang munafik. Ya, dia adalah seorang munafik, dan kemunafikinnya adalah kemunafikan yang besar yang berkaitan dengan keyakinan hati. Karena kalau seandainya kita menghukumi dengan munafik saja, boleh jadi orang memahaminya bahwa dia adalah munafik dengan nifak yang kecil. السؤال الثاني. Pertanyaan yang kedua. عندنا إنسان يعتقد بقلبه 100% لا يشك فيما جاء به النبي عليه الصلاة والسلام. يعتقد كل شيء لكن لا يقول بلسانه وهو صحيح معافى قادر على الكلام. ما حكم هذا؟ Pertanyaan yang kedua, ada lagi orang yang meyakini segala sesuatu yang didatangkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah benar. Namun dia tidak mengucapkan dengan lisannya, padahal dia adalah orang yang sehat dan memiliki kemampuan untuk mengucapkan dengan lisannya. Maka apa status dia? نعم. كافر خطأ. Kafir saja salah. نعم. مشرك خطأ. Musyrik juga keliru. منافق خطأ. Munafik juga keliru. فاسق خطأ. Fasik juga keliru. نعم. Al-asi. عاصي خطأ.
maksiat keliru. أوقف. منافق أكبر خطأ. Munafik besar ya, dengan infak yang besar keliru. كافر كفر أكبر مثل فرعون وأبو جهل. نعم نعم. Kata beliau ya, statusnya adalah bahwa dia adalah seorang yang kafir dengan kekufuran yang besar seperti Firaun dan juga Abu Jahal. نحن بهذه الأسئلة نريد نعرف أننا نسنا أهل الفتوى صح؟ نعم ما نصلح النفتي. Ya, dengan pertanyaan-pertanyaan seperti ini menunjukkan bahwasanya kita ini tidak pantas untuk menjadi seorang mufti atau ahli fatwa. أنا أسأل سؤال بسيط الآن. Sekarang saya ingin bertanya dengan sebuah puasa 3 hari kurang tepat. نعم يلا يا شيخ. Hah? لا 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 ما حد يتكلم هو يتكلم. أوقف. ماذا؟ يقول مخير. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا